Salom horas madihita saluhutna di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus adorak sota parade hata nitu hatta jumulu mahita martangyang asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai amen. Hata nitu hata nagabi jamita di partangyangata nalaus epistel tu minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis tanggal 20 Oktober 2020 imana tersurat di buku 5 Musa bidu 24 ayat pitu rodi ayat 12 hujahama dihita songonoma didok hata nitu hata marumur 120 tahun si Musa di hama matena dakpola homur anggomatana jala dada surut gogona dungi ditatangi si halak Israel masih Musa di adaran Moab 30 hari lilengna marujung ma di bahen nasida aka ari partatangison dohot pangadungon ala si Musa dungi gokto di hapistaran ma rohani si Joshua anak ni Sinun ainunga dia pehon si Musahian tangan na tu ibana jala ditangihon halak Israel do ibana jala diulahon hobbartu natinonahon ni Jahubahian tu si Musa dungi dangadong be hehe di tonga-tonga ni Israel sada panurirang songon si Musa na manada Jahuba adu buhibe taringot tu saluhut tadda dohot halongangan na sinuru ni Jahuba ibana bahenon na akai di tano Misir tu si Parao tu sudi na posona dohot tu sadok tanona dohot taringot tu sadok tangan nagugui dohot taringot tu sadok hasonggoto bulun na binahen ni si Musa di adupan ni sadok Israel ima hatani tu hatta di hamu kadongan saha porsiaon marhite turpukon lam takas marihita pabua marujung do hape sudi tading do sudi mate do hape sudi dangadong naho ditanoon tidak ada yang abadi jadi tohodo nanidok ni buku edetai nasa jolma ikom mate ikom mago sibuki na mangulu ikom mate asatung denggan muse dagingodo gabe bake jalai kodo malake asa sugut bakiti tuhasangapon nai ima didok di buku edeta nomor 374 atong molosongoni unak pola luja hita mangidu awet umurate maksudna asa unang mate asa mangulu toktong manang hidup abadi unak pola te alai unak tapangidu asa hatop maksudnya asahatop salpu ayolo duala ni ni rohana gabi say dipangidu mate na mau sayninna atik penyan holak kata dui alay songonima molununga pala jut roha mamitor say naing mate do tapangidu ma awet muda lapatanna manang nasadia lilik pihita mangulu tetak ma awet muda tepos tetak posok songo si Musaon atik pe naung marumur 120 tahun ibana alai dak pola homur dope matana jalarak surut dope gugona didok matanya belum kabur dan kekuatannya belum hilang buasa bui songoni gajang umurna alai tetap awet muda na pasti dang alana minum jamu awet muda ibana mananang alana say senam kebugara rupani nabui dohonot tataringot tu si ima jonok ibana tu Tuhani alani jonokna hola si Musa do nabui aduk buhi jala nabui makatai do debata daidu nani dok na dia sapului dungi dangadong behehe di tonga-tonga ni Israel sada panurirang songo si Musa na manada Jahuba aduk buhi be ima didok rupani di ayat 10 sianum matatusi akahalak nasai jonok tutuhani gajang do umur ni
jalasai tetap dui poso. Nang parpesal menipe di hati dakko dui ibana pamah roham marhiti-hiti dengan bahasa asa mulak posoho songon pidong Raja Wali. Ido didok di Psalm 10 ayat 5. Totuna paduahon nanaing idaut tarupanisia turpukon dak sudie dipikiri. Adidok Jahuba dutu si Musa nasujadi ibana tol hastutano na niwarihon di Jahubai tu si Abraham doho tu akapino parna. Holan nama natap siad dulu nebo ima pusuni pisga todong ni Jeriko ido di paluas debata ibana. Idu nata ida di ayat sada. Nunga hupatudu ho tuho di ida matam alaidang jadi ho taripar masuk tu si. Ima didok di ayat opati. Dang ibana anggona mabuat bangsui sahat tutano na pinarbaga-bagai si Joshua do didok di ayat siai. Alainak pesongoni dang gabe marungutungu ibana, dang gabe berontak ibana, dang berpikiran negatif ibana. Lapatan nadak pola pusing ibana di si, dang gabe digalang ibana aka penolakan dohota kamu si tidak percaya rupani, daun dak pusing ibana di bahini. Beda dutu hita jolma, olodo hita luja, hola namar pikiri, doho nasosi pikira tapi kiri, saita pikiri halakan, hape halakan, so dipikiri hita. Saita pikiri sudi portibion, saya hola kita ma na lebih peduli rupan itu portibion. Jala saya hira, hita pemilik ni isude, lalap hola namar pikir, gabi didok mahita si raja pikir. Ima anggo jol marupani, anggo si Musa dak songoni. Pinomat idu nama bahis si Musa awet muda. Di samping ni aka nama jamoton hahipason, majamoto si panganon, doh majamoto diri si anaka na asingiate. Hamwa kadongan ima na parjulo na bui taida siya trupukon, totuna padua hon na naing idaot ta siya trupukon ima adong bedo hahurangan na. Adong bedo hahurangata. Sianom mahita musibui madok, dangadok siya kita jolmaon na sempurna. Sehebat Musa tetap ada kekurangan. Sekaliber Musa tetap ada keterbatasan. Musa adalah nabi besar. Maceta kasdui nak kita jaha di bagasa trupukon. Mamukasian ayat 10 sahat ayat 12. Maceta kas di suarahon. Dungi dangadong behehe di tonga-tonga ni Israel sada panurirak songo si Musa na manada Jahuba aduk buhibe. Taringot tu saluhut tada dohot halongangan na sinuruni Jahuba ibana. Bahenon na akay di tano Misir tu si Firaun tu sudi na posona dohot tu sadok tanona. Dohot taringot tu sadok tangan nagugui dohot taringot tu sadok hasong goto bulun na binahin ni si Musa diadupan ni sadok Israel. Alay nakpe songoni habal gaun ni si Musa tetap dia punya kelemahan. Jaladang ala ni habal gaun ni hasalaun ni si Musai asadang bui ibana tari partutano kana ani. Molo tajaha di buku opak Musa bidu 20 ayat 7 sahatu ayat 10 tului holan ala ni masalah sepele do. Didok jauh batu ibana asa dipakulingi dulu batui na dijulu ni bangsoi naung marungutunguti asa haruar nian aik si inu mosiane. Hapero si Musa gabi dilobuti batui rupane. Nian haruar do aik si inu moni. Alai nak pesongoni tetap do dirajumi debatai songon sada bentuk pembangkangan dohot ketidakpercayaan. Didok di ayat 12 di opak Musa bidu 20 alai Roma hatani jahu batu si Musa dohot tu siaron. Ala nasohina porsiau muna au pabadia honau niat diadupan ni hala Israel di baheni dang behamu menugihon hurion sahat tutano nau hubasa-basahon tunasidanian. Ima didok lapatan na masalah sepele dunian dihita hal sepele dui alai bagi Tuhan itu masalah serius. Hamu kadongan dang batu na balga mabahit tertuk-tuk sasahalak batu na mek do.
tersandung halak dada alani batu nabulun, alai alani kerikil kecil do. Musa adalah orang besar, tetapi tetap punya kelemahan. Lau songoni do nang hita, adong bedo kelemahata, adong bedo hahurangata. Taingok do legenda Junani na marguar tumit Akiles. Nak petar berita ibana sahala na tahat tebak, jala taha pukul, jala sakti manraguna. Alai adong do kelemahan na ima ditumit nai. Huroha ditiki didihon omak na ibana ditiki mekmet sesuai suruhan ni dewana satiki di sungai Stik. Tang dohot tumit nai hona aik. Ai ditiup omak nai duat tong. Ba molo sudi di padua ba oloma dak terbuat anon sian aiki. Hitape adong do hagaliot ta song simusai. Di dia hagaliot tai ba hita mamabo tu ate. Mungkin dua di tangan, di pat, di si majujung, di si pareon, di si malolong, nang di roha, termasuk nang di haporsiao. Jadi setiap manusia itu punya kelemahan. Sekaliber sehebat Musa, bah tetap dua dong hahurangan narupane. Na patuluhon na bui taida sian trupukon akamang dohot tamuina nami ima regenerasi. Keberhasilan ni sahalak pemimpin ima mulu denggad do mardalan regenerasi. Lapatan na adong nama norucon kepemimpinani, adong nama noruson ulauni. Odon waing na taida siya trupukon. Dung mati si Musa mamitorbaki do si Joshua manguduti ulauni. Termasuk ma dinalaho manguluhop bangsui mamasuhi tanu baga-bagay. Di patorang di si, dadana tiba-tiba muncul si Joshua. Ternyata nunga di persiapo si Musa hiani bana. Ay nunga di apeho si Musa hiat tangan na tuibana. Ido di ayat siyai. Lapatan na si Musa pe sadar do pabua na sosela mana ibana mangulu. Alayang go ulaw ni iko terus do mardalan nang pe margati aka na manguluhon. Jadi dang nakebetula si Joshua anak ni Sinuni dipilih daw. Halak na ginuhan nito dihapis tarad do ibana di do. Jala ditangihon halak Israel do ibana. Jala diulahod do na tinonahon ni Jehovah hian tu si Musa. Ima pribadi ni si Joshua. Molo masa niyan aka pergantian ni pimpinan tentu oma gabe renungan dihita rupani. Merenungkan trupuki baik di negara taon suaksongoni nang di Huria ba unang mana kebetulan ate Yesui ala naswadong be sipiliton alias terpaksa barang adong be sipiliton inama inna rupani babwa ninna mulubui betul-betul manian naung ditodo hian ditodo dipersiapon nunga dikader ibana sa betul-betulna. Alai na umargasiani aka pimpinan na memiliki roh kebijaksanaan ma. Molo gawe adongan non pemimpin na baru di tonga-tonga ni bangsota bah aka pemimpin na memiliki roh kebijaksanaan ma. Namar na punahon tod dihapistaran. Jadi bukan hanya mengandalkan duniawi, mengandalkan hagugu osambing kekuasaan, mengandalkan ya tadok majun waing mengandalkan na adong di ibana. Alai na umargasiani didok di bagas satrupukon aka pemimpin na memiliki roh kebijaksanaan ma namar na punahon tod di hapistaran. Jalan na betul-betul dihalomohon umati. Songoni manang dihurian yan. Jadi unang na terpaksa manang na kebetulan rupanya. Alai betul-betul naung dikader ibana. Jala salak uluan manang panggonggomi pemimpin namar na punahon to dihapistaran. Songon si Joshua naung dipersiapon si Musa songon na tabigi di bagas satrupukon. Di tonga-tonga ni negara taon
kita merindukan pemimpin yang demikian di tengah-tengah ni huria. Ise mayate. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate badi ho Tuhan di hatam na kubigi hami. Sai pasu-pasu ho may di hami. Asa di perbuih ho katami. Perbuih na dinggan. Perbuih na tonggi. Jalo matang yang nami. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.